Paratoi, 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 paratoi. Paratoi yn bendant achos allan ni ddim paratoi digon mewn gwirionedd. A dwi'n dal i baratoi yn wersi fi ar y cyrsiau wpan, cyrsiau dwi'n nabod yn dda iawn, yn drylwyr iawn, yr un mor drylwyr dwi'n meddwl ac o'n i'n neud ers talwm. Ella mod i ddim yn gorfod cyfeirio yn ôl gymaint at y nodiadau rwan ag o'n i, ond mae'r paratoi yna yn rhoi hyder i diwtor trwy'r amser. Mynychu hyfforddiant. Mae yna ddigonedd o hyfforddiant yn cael ei gynnig dyddiau yma. Llawer iawn mwy na pan o'n i'n cychwyn. Gan y gnolfa yna, gan darparwyr hefyd. Ac dyddiau yma, wrth gwrs, mae yna hyfforddiant ar gael ar gyfer defnydd o dechnoleg. Mae hwn yn hyfforddiant gyda ni yn y gogledd sydd, dwi'n meddwl, sy'n arwain yn genedlaethol, dweud y gwir. Ac cerwch hyd yn oed, does dim oll ar ba lefel da chi o ran eich gwybodaeth chi a'ch defnydd chi o gyfriaduron. Mae'r hyfforddiant yna ar gael, a mi fyddwch chi'n gweld ella o'r newydd sut mae modd defnyddio y dechnoleg yna yn y dosbarth. Hefyd, siarad efo tiwtoriaeth profiadol. Os oes gynnoch chi problems, yn rhywbeth yn eich poeni chi, os ydych chi ddim yn siŵr ynglyn â eich cynllun gwers chi, yn poeni am rhywbeth wedi digwydd yn y wers cyn hynny, os oes yna rhyw bwynt gramadeg neu unrhyw beth, da chi ddim cweit yn siŵr sut i fynd o'i chwmpas i. Siaradwch efo'ch tiwtor drefnydd, efo tiwtor profiadol, mi ffeindiwch chi bod pawb yn fodlon trafod pethau efo chi. Ac yn ola, mwynhewch. Da chi'n neud y gwaith gorau yn y byd. A mae'n gret, nid yn unig mae waith nhw'n chi fwynhau, ond mae'r ffaith bod ni mewn gwaith sydd yn medru gwneud gwahaniaeth, mae hwnna'n fraint mewn gwirionedd, a dyn mwynhewch bob eiliad ohoni.